Tréis pluthe ceannis chonachta a bhí langa chúil agus go ráíocht thug fud in na gaiileh cupán JJ Fahilo go líomhúir agus gon úr dearnach. Bhí rihinráslo an am bhreise áitir amse Seán Cella rá chúil agus bhí fear spór mí gúdíach ar deire. Is léir bhfuil chumas pelle ar les sa bhuiidir seo ach béorú tospantas níos tóiste a bhecum ar an saran begse agus é a tuairtáid ar rahan na núidir céirú. Bhí tréid crua a bhí rónán gluthe ceannis chonachta is dói gur se go deas chuite a bheith brenn na coolla go isteach híos atí bheile ach a binne a rú an clufi sin díomh an gapantu. Ceap ar baint mórga cénta leis suú cúnahain méall chola hós trífaoin eile hasisiit ná leis agus bhí sé stocha hí na cos anearb ná an breise thospáinte na formid gá chóil agus go bhí an chéan chuig faoin eilein agus cháir na cóla an cénta an líadí bheanne chuid ará agus cínta thug si cúnahain a cheapin bhí mu bháid níos aclíná agus thospáinte ná an breise agus cheapin ag le go binan de smó bhéidirmut. Bhí tú sochmá le gaiile sa chéad leis an róna ní bhéh an deisisin aga dhéana céiríon is. Cínta, mar bhí mus brenner clufin í chorca le hána agus is fuair na céirí imte ag glós áir de gúnaí siad aontoch cimmar an ball machchas na cólathe agus má chiomú an deisio fáil ará os céan ar a chlár scór ag tús clufi ní bhar dí brenn go mágach an ceapin. Rón an lútú an lús an sinnatá céiríach cid an láidireacht is mú a gáile an gapan tú go isteach sa gaiimbrite. Ceapin bíon láidir mú an paneltain. Thospan se le hána na onadaí thug muisteach bhfuil panel an láidir agus an dain. Gus na cólathe agus na tosaí a cholat fiúin from éongartí tháinig an cúlbarilteach rin se jab má agus rinne mu áirithe tús clufin neordí go líontoch mar dúirta bhí tús smálain agus choláú muisteach na onadaí rinse difrat mór. Thug siad luas difriúil an chlufahain agus thug siad an sprág a bhíhain. Shelf Cognac go Barashan Southern Championship boy agus Chanter Colax I'm Dasig na Galway agus tá Cole scorilta. Tá momentum le bra in is bell na gaiileh níháin faoi íseach ag go level tíir freisin an naíonn chip se sin. Ja, sé aontoch feicáil an fuair an tíir duine chomá agus atá siad fiáir. Mar se blianta má cheapine seo bhí gaiile i duine chomá seag tús na líana chuirríomh chonacht háína chonach. Te go deasna sé deáil go le rá sa rá deis Park Croca áit nach rúisidó hábhíil sa híon ceapin agus thug se sppraig go chuine go seaclifh na chéirí. Tá sean aine agus se nóí ar chéirí agus níras ce baint amachcha go faoi ís. Cid leis tá se besúda is go si tuairtáir. Well táine aine ar fuoin chéirí seo tuidirmíon dúmid minúid clufií dúchlanna tús na bliana dúmid blianad. Ag tá an ggóil fud an láidir acu nús mutain ceam go tá panel an láidir acu ceam nach duine bháin ar furin nach chuil créomh léirin acu na óna minút. So tá an ggóil fud an láidir acu goil panel láidir acu. Ach tá aine agus rud has mu brenn na nétamid bheith róthí sós ag cid a séíonna cin brair cid mutain agus cid mutain aíonna chun éan nóla.